góðan gest til að fjalla mikilvæg málefni eða starfsumhverfi fyrirtækja sem nú grundvöllur að því við getum haft hér velferðarsamfélag að hafa öflug fyrirtæki og þá sérstaklega lítil og meðalstór fyrirtæki. En Gísli Freyr Valdórsson ætlar að vera með okkur í dag sem ritstjóri þjóðmála og fjallar mikið þessi málefni þar og svo einnig hann ráðgjafi og vinnur með fyrirtækjum sem eru þá oft á tíðum að takast á við kerfið, hið opinbera. Þannig að velkomin í þáttinn Gísli og takk fyrir að koma. Takk fyrir boðið. Hvað segirðu? Þú ert mikið í samskiptum við atvinnulífið og þessi litlu og meðalstóru fyrirtæki og hvernig ertu svona að skynja hljóðið í þeim þessa dagana? Það svona misgott sko. Það kannski gallið við pólitíska umræðu oft svolítið sá að þegar við ræðum hagsmuni atvinnulífsins að þá erum við svolítið fljóta að fara í það að verja hagsmuni stærri fyrirtækja og pólitíska umræðan fer oft í þá átt og þegar leið og talað til dæmis að létta á regluverki, tala ekki lækka skatta og svo framvegis að þá grípa mér alltaf til varna og fyrir kerfið þar að segja og fara að tala það að þessi fyrirtæki getur nú bara að borga sína skatta og fara eftir því regluverki sem gildir og við erum alltaf að miða það rauninni við stórfyrirtækin sko. En það þarf stundum að minna á það að bifvélaverkstæði og hárgreiðslustofur og bakari ekki með neina yfirlögfræðinga. Þau eru ekki með neina starfsmenn til að takast á við innan gæsalappa kerfið. Stórfyrirtækin hafa það auðvitað og stórfyrirtækin allar álögur og svona þungt regluverk sem á Íslandi, regluverki hér með þungt, að stórfyrirtækin jú, það óþægilegt en þau geta alveg tekist á við það sko, en minni fyrirtækin eiga mun erfiðara með það og það kannski komið þið stjórnmálamennir svolítið inn í að þora að taka slaginn fyrir atvinnulífið. Að taka slaginn fyrir atvinnulífið þýðir ekki endilega að berjast fyrir hag stórfyrirtækja. Nei, akkurat. Já, ég alveg sammála umræðan vill oft þróast þarna. Þú ert kannski aðeins búin að koma inn á það, byrjum á að fjalla þetta, hver munurinn á stórfyrirtæki og litlum og meðalstórum fyrirtækjum, veist? Að hvað leyti þetta sikkurra hagsmunir? Menn á að tala að fyrirtæki yfir 250 starfsmenn séu stórfyrirtæki, en staðreyndin svo að 70% allra fyrirtækja í landinu eru með færri starfsmenn en það. Sko, 70% af launum sem greiddir í landinu eru greiddir af litlum og meðalstórum fyrirtækjum. Akkurat. Og eins og þú lýsir, þá þetta svolítið sikkvort umhverfi, það sikkvort baklandið og sikkvort sérfræði kunnáttan inn í og sikkvort cashflowið og allt þetta inn í eftir í hvort sem lítið eða stórt fyrirtæki. Þannig að þetta ekki alveg ekki sami aðstæði sem eins og þú lýsir sem býr til. Þeir sem litlu fyrirtækin eru bara meira í sínu fæi meðan hinir eru með miklu meira bakland til að takast á við kerfið. Já, og það en sko stjórnsýslan eða stjórnkerfi gerir þannig sé svona í grófum dráttum ekki greinamun á minni fyrirtækjum og stórum fyrirtækjum, hvað varðar bara reglugerðir og skjöl sem þarf að fylla út og svo framvegis. Akkurat. Og ef við förum aftur þá einmitt í þessi litlu fyrirtæki að umræðan orðin sem að þau lenda svolítið í sko, það þetta glæpurinn við arðinn og að atvinnurekandi sé vondumaðurinn sé alltaf að svindla á launamanninum og allt þetta sem að kannski gerist í einu stórfyrirtækjunum sem að hagræða annað slíkt, að það heimfært inn á allan annan rekstur sem kannski bara fjölskyldufyrirtæki og starfsfólk bara almennt ánægt. Sko. Já, eins og flest fyrirtæki eru. Já. Og mér verður bara að hugsa til bara til dæmis í þínu kjördæmi, þú veist, í suðurkjördæmi, hversu, það sem nú, ég held ég sé nú að fara með rétt mál, það ekki. Prófa aftur núna. Tölum við mér það. Já, ég ætla að segja sko í þínu kjördæmi, ég held að sé ekki mörg fyrirtæki sem flokkast sem stórfyrirtæki í þínu kjördæmi, þú ert með fyrirtæki sem Bláa lónið vissulega. En megin þorrinn af fyrirtækjunum bara til dæmis í þessu kjördæmi eru lítil og meðalstór og þetta eru langoftast fjölskyldufyrirtæki eða rótgróin fyrirtæki sem eru ekki með mjög margra starfsmenn
en öllu jafna með mjög ánægða starfsmenn. Og þetta oftast bara fólk sem vaknar á morgnana og sýnir dugnað og að berjast fyrir sínu lífsviðurvæði, sko. Já, maður finnur það alveg. Ferðaþjónustufyrirtæki, bændur, matvælafyrirtæki og svo framvegis. Þjónustufyrirtæki margs konar. Allt frá bifvélaverkstæðum, eins og ég nefndi áðan. Bifvélaverkstæði, hárgreiðslustofur, iðnaðarmenn, verktakar með kannski 4, 5, 6 starfsmenn. Þetta megin stoðin í atvinnulífinu. Já, ég tek undir það og þetta kannski einmitt tryggir það að landið sé byggt og allt það og gaman að koma inn á þetta út af því að þegar ég ferðast kjördæmið held ég sé að fara að ræða um landbúnaðarstyrki og hvernig landbúnaðurinn og bara hitta bændurnar. En þá þetta akkurat litli atvinnurekandi sem hún nefnir sem líka að nýta sér eignarréttin. Og til þess að reyna að gera sem mestu verðmæti úr sinni eign og verja sína jörð og þá komum við kannski aftur á svona mismunun á milli fyrirtækjaforma en bóndinn út á landi sem að reka ferðaþjónustu, vélsmiðja, hvað það að hann þarf líka að redda sér heita vatninu og kalda vatninu og ljósleiðaranum og byggja starfsmannahúsið sem bara hringt í eitthvað stórfyrirtæki á höfuðborgarsvæðinu og sagt, mér vantar núna ljósleiðara og morgun vantar mér heita vatnið inn, sko. Þannig að þetta alveg ótrúlega mikið, svo þeir minnstar ræða landbúnaði, þeir bara í pjúra atvinnurekstri. Og að því þú myndist á arðgreiðslur líka áðan, þessir aðilar þurfa líka að hafa burði til að greiða sér arð. Þeir þurfa að borga skuldir og þeir eru oft með skuldsettar, menn hafa tekið persónuleg lán eða eru með lán í einhverju félagi til að reka sinn rekstur og það má ekki vera einhver skömm að því að vera með gott fyrirtæki sem greiðir út arð. Af því að sko í flestum tilvikum þegar stór fyrirtæki að greiða sér arð eða tala um skráð fyrirtæki að þá rennur svo arður til að meginþorranum til lífeyrissjóðanna sem eru náttúrulega mjög stórir hlutabréfaeigendur í landinu en við viljum vera með ég myndi halda til dæmis 1000 þingmaður Sjálfstæðisflokksins við viljum vera með það öflugt atvinnulíf þar sem að lítil fyrirtæki geta líka greitt sér út arð og rekið sín fyrirtæki vel. Já, og það kannski það sem það má ekki fyrir ekki frammi, það má ekki vera eitthvað skömm að því, sko. Nei, það kannski þannig sem að samfélagið hefur þróast og samfélagsumræðan sérstaklega og verið slæm eftir hrun. Og ég held að þetta sé eitt af stóru verkefnum okkar stjórnmálamannana og atvinnulífsins saman einhvern veginn að taka slaginn og laga þessu umræðu. Eins og ég nefndi einhvern tímann í grein í Morgunblaðinu síðastliðið sumar, glæpurinn við arðinn. Það allir orðnir glæpamenn sem skila arði, en þeir sem skila ekki arði, það kannski líklega að þeir séu þá ekki að borga skatta og skyldur og eitthvað af þeim er á nýjum kennitölum og svona, þannig að það þarf að snúa þessu við. Já, þetta fer oftast hönd í hönd. Þegar menn eru með velrekið fyrirtæki, að þá eru menn að standa skil af opinberu gjöldum, standa skil af launatengdum gjöldum, sem er kannski annað sem við ættum eitthvað að ræða líka, og síðan að sjá menn hvort að menn hafi burði til að greiða sér út arð. Þegar menn eru búin að borga skatta, laun og önnur opinber gjöld, sko. Og það talar síðan ekki fjármagnskostnað. Akkurat, en þessi umræða, hún farin að verða til þess, heyri ég, og ég veit ekki hvort því að eitthvað fengi það inn á ykkar borð, að fyrirtæki eru farin að fá ráðgjafir hjá lögfræðingum hvernig þeir geta náð fjármagninu út án þess að heiti arður, sko. Þó þeir séu ekki að losna við að borga sín gjöld, vilja bara ekki að þetta heiti arður, svo missi ekki viðskipti. Hvert eru komin þetta í staðan? Já. Það þessi skömm sem að sumir hafa reynt að búa til, að það sé skammarlegt að greiða svo út arð. Akkurat. En já, hvað segirðu með svo allar gjöldin, sko? Þetta eru þá launatengd gjöld og skattar og skyldur og svo þetta líka bara handavinnan, allar skýrslugerðirnar og jafnlaunavottanir og hvað þetta heitir allt saman. Já, meina við, það nú til dæmis mikið verið talað tryggingagjaldið. Það og önnur gjöld sem að leggjast á fyrirtæki. Ég meina,
fólk gleymir því og það kannski eitthvað sem að er ekkert bara hlutverk stjórnmálamanna, það kannski bara eitthvað sem atvinnulífið og verkalýðshreyfingin þarf að hugsa út í. Þú veist, fólk gerir sér ekki grein fyrir því almennt hvað það kostar að vera með einn mann í vinnu. Við fáum okkur laun alltaf og vitum hvað við erum með í brúttótekjur, en það kostar fyrirtækið kringum alltaf 30% meira heldur en launin okkar segja til og þetta bara kostnaður sem fyrirtækinu auðvitað bera og tryggingagjaldið til dæmis mjög hátt á Íslandi og því verður ekkert neitað og það leggst mjög þungt á, sérstaklega á minni fyrirtæki. Mörg lítil og meðalstór fyrirtæki að borga góð laun, þannig að auðvitað því hærri sem launin eru, því hærri tryggingagjaldið. Já, og þetta tryggingagjald var að hafa sér þátt svolítið það að því að nú held ég að Bjarni Benediktsson hafi lækkað tryggingagjaldið í öllum þeim fjárlögum sem hann hefur lagt fram, þó að enn megi gera betur og hvað það varðar. En þegar við erum að ræða tryggingagjaldið getum við ekki sleppt að nefna af hverju tryggingagjaldið og það kannski það sem að atvinnulífið ber svolítið ábyrgð því að til þess að halda aftur á launahækkunum, þá hefur kannski oft verið hlaupið í að alls kyns önnur úrræði innan bótakerfanna og inn í millifærslukerfunum og inn í lífeyrissjóðunum að hækka iðgjaldið og núna stytting vinnuvikunnar og ýmislegt svona sem að barnabætur og vaxtabætur og hvað þetta heitir allt saman, sem að ríkið tekur á sig til þess að sé þetta ná kjarasamningum. Já, en hvernig ætlar, ef við tökum bara bakari á Selfossi, hvernig ætlar menn að sinna og útfæra styttingu vinnuvikunnar hjá sér? Það bara mjög flókið verkefni því að bakarið opið á ákveðnum tímum og það þarf að framleiða vörur á öðrum tímum og það ekkert sjálfgefið að stytta vinnuviku á þess að skera þjónustu við kúnnana eða hækka verð eða alltaf kemur þetta niður einhvers staðar, þetta gerist ekki af sjálfu sér. Það kemur nefnilega alltaf niður einhvers staðar og að mér minnir að þú þurfir að vera með yfir 350 skallir laun svo þú farir að borga 1 krónu til ríkisins í skatt, annars fer allt til sveitarfélögin og í þessi kerfi áður, Og ég var nú með grein í Þjóðmálum, held að það veri bara í vor, í síðasta vetur. Allir þeir sem eru með undir, ég man ekki hver tala var nákvæmlega, ég þarf að fletta þau upp, það eitthvað kringum 800.000, að þeir borga hærri tekjur hærri skatta til sveitarfélagsins heldur en ríkisins. Já, það bara þannig. Fólk held ég gerir sér ekki almennt grein fyrir því, að því að, og það kannski eitthvað sem að það hafa nú komið fram þingsályktunartillögur það. Ég minnir að Áslaug Arna hafi lagt eina slíka fram í fyrra eða hittifyrra, eða fyrir 2 árum, áður hún var ráðherra, þar sem hún lagði til að ríkið myndi, það er bara svona, að þetta útfært þannig að launaseðlar myndu sýna útsvar og tekjuskatt, sem sundurliða útsvar og tekjuskatt og launaseðli. Ég held að það sé mjög mikilvægt að gera það. Það er mikilvægt og núna við stafvæðingunni hefur fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson verið á fullu í þessu að reyna að auka upplýsingarnar á skattframtalinu. Hvernig það skiptist en þú fær skattframtalinu átt að geta séð allt miklu meira niðurbrotið en það er rétt sem þú segir, þetta þarf að fara inn á launaseðilinn. Og að því við nefndum tryggingagjaldið að þá kom einn með þá tillögu til mín að fólk myndi bara borga tryggingagjald og jafnvel lífeyrissjóðinn sjálft, þannig að það fengi peningi frá launagreiðendunum á launaseðilinn sinn og svo þaðan væri þetta millifært til þess að fólk áttaði sig á því hvað það kostar að hafa starfsmann í vinnu. Já, og ég reyndar á þeirri skoðun, ekki það, ég ætla ekki að láta viðtalið snúast mig, en ég á þeirri skoðun að einstaklingar eigi sjálfir að bera ábyrgð á sínum skattgreiðslum, þannig að í stuttu máli þá tel ég að launagreiðandi eigi bara að borga út brúttó laun og síðan fengjum við bara rukkunni heimabankann eða hvernig sem það er fyrir sköttunum, fyrir útsvari og tekjusvari. Þá hefði fólk miklu betri tilfinningu fyrir skattgreiðslu sínum heldur en það hefur í dag. Og með nýjustu tölvukerfum og öllu þá er ekkert mál að útfæra þetta. Þannig að segjum sem með 700 skall í laun á mánuði, þá bara færðu þann pening
og síðan bara borga þú þinn skatt 15. hvers mánaðar eða hvað sem það er. En það er nú annað mál. Já, en það kannski tengist þessu í heildinni sem við erum að tala að umræðan atvinnulíf og mikilvægi þess að það gangi vel, að fólk þarf að fá þetta svolítið á tilfinninguna, hvaðan kemur verðmætasköpunin, í hvað umhverfi er atvinnurekandinn að starfa, af því að ef við missum þessa tilfinningu og þetta er orðið glæpur að skila arði og það er orðið skömm að skila arði og fyrirtækin eiga bara alltaf að borga og annað slíkt, hvað gerist? Á endanum náttúrulega bara flyst starfið úr landi. Þannig að fyrirtækin þurfa einhvern veginn að ná að borga öll þessi opinberu gjöld og 15,5% iðgjald í lífeyrissjóð og allt saman. Það enda með að þau bara panta íhluti og varahluti og annað slíkt bara erlendis frá staðan fyrir að framleiða sjálft hér heima. Já, og þjónustu og ráðgjöf og fleira sem getur fengið líka bara erlendis. Akkurat. Við höfum bara séð líka bara í gegnum þessa COVID-krísu bara hvað, sko, atvinnulífið átti þetta samtal við launþegahreyfinguna í upphafi COVID-faraldursins að fresta, ekki hætta við þetta, fresta launahækkunum sem voru þetta kjarasamningsbundnar, en í ljósi aðstæðna þá við erum með þá hugmynd að fresta launahækkunum bara sem dæmi. Því var nú ekki tekið vel eins og við munum. En við erum að sjá afleiðingarnar af því samt. Og það er ekki bara stórfyrirtæki sem að lenda í því. Það eru líka minni fyrirtæki sem missa tekjur, tala ekki fyrirtæki í ferðaþjónustu sem eru bara flest mjög lítil. Já, kannski viðkvæmari fyrir því að missa tekjur. Miklu viðkvæmari. Við erum bara með mjög, til dæmis, bara því ég nefndi ferðaþjónustu, við erum með mjög fá fyrirtæki sem teljast sem stórfyrirtæki í ferðaþjónustu. Þetta er eiginlega allt frekar lítil fyrirtæki og sögum meðalstór. Já, akkurat. En þetta er okkar duglegasta fólk, sko. Það er, og mér finnst þingmenn oft gleyma því, og bæði þingmenn og ekki síst stjórnsýslan, sko, stjórnkerfið, embættismennirnir og fleira. Það er alveg rétt, og talandi það núna í þessu ástandi sem er núna, að þá allar aðgerðir stjórnvalda miðast svolítið að því að tryggja það að fólk haldi störfum sínum og að fyrirtækin haldist gangandi og annað slíkt. En þeir sem ég held að fari kannski hvað verst út úr þessu eru hvað erfiðustu stöðunni einmitt fjölskyldufyrirtækin. Þessi litlu fyrirtæki, þar sem búið að vera að byggja upp á ævisparnaðinum eitthvað flott fyrirtæki sem að svo bara fuðrar upp á einni nóttu, sko. Bara einhver sem hefur alltaf haft stjórn á sínum málum og með fólk í vinnu og ber mikla ábyrgð og finnur til sín til þess að bera ábyrgð gagnvart sínu starfsfólki sem kannski bara Jón í næsta húsi og svo bara tekjurnar farnar, ævisparnaðurinn farin og þú hefur enga stjórn á þínum málum. Og þetta á við bara flest fyrirtæki í landinu. Það er nefnilega málið. En þetta er svolítið falinn veruleiki, sko. En ég veit ekki, þú veist, ég myndi kannski bara spyrja þig, sko, eru stjórnmálamenn feimnir við að tala þessa hluti? Við sjáum þessu umræðu ekki oft í þinginu eða í spjalláttum eða annars staðar, svona á vettvangi stjórnmálumræðunnar. Sko, menn tala alltaf búið vel smáfyrirtæki, sko, og maður sér oft í spjalláttum, þá sér maður stjórnmálamenn, sko, hampa litlum og meðalstórum fyrirtækjum, en það er ekkert verið að gera neitt sérstaklega til að hjálpa þeim, sko. Og þá er ekki við einhverja sérstaklega aðgerðir, heldur bara búa til þetta regluverk sem aðstoðar og leggur grunn að góðum rekstri fyrirtækja. Já, sko, einhverju leyti getur verið einhverju feimnir við það, einhverju kannski vilja ekki nefna þetta bara því að eins og við nefndum áðan að líta á þetta eins og stórfyrirtæki, en ég held að grunnurinn sé bara einhvern veginn að við höfum tapað umræðinni almennt í samfélaginu. Athyglin bara ekki þarna og samfélagið einhvern veginn, þetta bara ekki nóg mikið til umræðu, sko, þannig að þeir gleymast bara hjá okkur stjórnmálamönnum eins og okkur öðrum, sko. Og eins og hjá fjölmiðlamönnum og fleirum. Þannig að ég held að þetta sé og athyglin bara beinist svolítið að þessum stóru og við erum bara einhvern veginn upptekinn þar. Og því er mikilvægt eins og við erum að gera núna og sem flestir fari að benda á þetta og náttúrulega fyrirtækin sjálf.
En þau vilja náttúrulega bara vera að klippa sína kuna eða eitthvað, bara hlutinni séu í lagi, sko. Já, og flest fyrirtæki hafa hvorki mannskap né fjárhagslega burði að hafa það valla til að eiga samskipti við hið opinbera. Eins og ég nefndi á það, þú veist, það er engir yfirlögfræðingar í bakaríum. Og þess þá heldur, þá hafa það ekkert endilega tíma til að standa í mjög öflugri hagsmunagæslu fyrir sjálft sig. Af því menn eru bara í vinnunni, menn eru bara, segjum bara hlutina eins og eru, menn eru bara að vinna sína vinnu, það staflega. Fókusun er þar. Og vilja bara vera þar. Já, og ættu bara að geta verið þar. Akkurat. Þannig að ef við kannski summurum þetta eins upp, sko, til þess að bæta aðstæður lítill og meðalstóra fyrirtækja og þannig fjölga störfunum í landinu, auka verðmætasköpun í landinu. Hvaða atriði er þetta svona það helst sem að við teljum vera mikilvægst og sé hægt að bæta? Það er auðvitað lækkun skatta, það þarf að lækka skatta. Íslandi er háskattaland. Þó að einhverjum aðilum í verkalýðshreyfingunni finnist skattar vera allt of lágir. Það þarf að minnka regluverkið, það þarf að einfalda regluverkið til muna. Við erum með mjög þungt regluverk á Íslandi. Við erum með, og það er margótt að tala þetta, ég meina, við eigum til og gott betur, við gerum þetta reglulega, bæði stjórnmálamenn og embættismenn. Til dæmis þegar við erum að innleiða EES-reglugerðir, þá heyrir það til algjöra undantekninga að við innleiðum þeir bara hreinar og beinar. Við bætum alltaf einhverju við sem er oftast bara einhver þvæla í rauninni. Og það er bara heilmikil vinna fyrir bara samtök eins og samtök iðnaðarins og samtök atvinnulífsins og fleiri að vakta það hverju er verið að bæta þarna einstundum. Ég er ekki með dæmi í höndunum en þú veist, það eru allt og mörg dæmi þess að þegar við erum að til dæmis innleiða reglugerðir og þá bætum við einhverjum íþyngjandi ákvæðum fyrir fyrirtæki sem eru bara mjög íþyngjandi fyrir sérstaklega lítil og meðalstór fyrirtæki. Og þetta er eitthvað sem við verðum að láta af ef við ætlum að reka hér almennilegt atvinnulíf. Það er engin ástæða til að vera með sér íslensk lög atvinnulífið sem er ekki annars staðar. Alls ekki, sko, og það er frekar að hafa sér íslensk lög í hináttina, að við séum smá og getum stýrt okkar málum sjálf og annað slíkt, sko. Algjörlega. Þannig að ég held að þetta er sjálfur rétt, sko. Í grunninn er EES-samningurinn góður og við getum nýtt okkur hann mikið, en hvernig við meðhöndlum hann og umgöngumst hann, það er kannski bara meira okkur að kenna heldur en samningnum sjálfum. Sko. Já, við höfum reyni óvart eða viljandi gert hann verri en hann er, sko. Ég held það nefnilega. Ég held að það sé, ég man eftir einu dæmi þegar ég byrjaði bara á þinginu, þá átti að fara að skylda alla vörubílstjóra til þess að fara á námskeið, sko, til Reykjavíkur sem kostaði 10.000 og þurfti að vera kennt í kennslustofu, einhverja endurmenntun en við hleyptum því ekki gegnum þingið og börðumst fyrir því að það mætti kenna þessa endurmenntun í fjarnámi. Og það var bara erfitt að berjast við embættismannakerfið á Íslandi fyrir því. En það stóð hvergi að fjarnámið væri bannað. Og því töldu okkur geta gert þetta. Þannig að, veist, hvað er mörg svona mál sem að við stjórnmálumennum höfum bara ekki séð eða áttað okkur á. Sko. Þannig að þetta snýst hvernig við göngum þetta. Sko. Já, og eins og í því tilviki, þar vorum við bara, veist, og það er auðvitað bara stærra mál, veist, en þar vorum við bara of seina að bregðast við. Við erum ekki að vakta Brussel nógu vel, svona heilt yfir, hvað er að verða til þar. Síðan koma ESB-reglugerðir inn í EES-samninginn og þá ætlum við að fara að bregðast einhvern veginn við og þá er það bara kannski orðið á seint, sko, til að biðja undanþágur og fleira. En við getum setið allan dag og rætt það, sko. Já, það eru margar tillögur í því. En að þú spyrir, sko, hvað þarf að gera, þú veist, það þarf að þetta er ekkert flókið, lækka skatta og einfalda regluverk, það er bara númer 1, 2 og 3. Það er númer 1, 2 og 3 og svo að viðurkenna mikilvægi þessara fyrirtækja og að þeim gangi vel. Að taka svolítið umræðuna með þeim og fyrir þau og standa með þeim í þessari baráttu. Sko. Ég held líka að það myndi skipta miklu máli fyrir minni fyrirtæki að heyra breyttan tón í stjórnmálamönnum. Að stjórnmálamenn séu óhræddir að tala mikilvægi þess að fyrirtæki greiða út arð.
mikilvægi þess að fyrirtæki fjárfesti, mikilvægi þess að fá hér inn erlenda fjárfestingu. Við erum með mjög litla erlenda fjárfestingu í landinu. Þú veist, taka þessi feimnismál og strauja það svolítið út á borðinu, sko. Það kannski stendur svolítið upp á ykkur stjórnmálamenn að gera það. Þið auðvitað leggið tóninn, sko. Ég meina, þú sagðir áðan, sko, við höfum kannski tapað baráttunni. Það er kannski bara því að við höfum ekki tekið baráttunni almennilega, sko. Svo ég skammið því aðeins líka, sko. Já, það er bara fínt og það er bara það sem við þurfum, að það er að ræða hlutinu opinskátt og til þess að ná einhverjum árangri og brjóta þetta svolítið upp. Ég held að þetta sé alveg rétt hjá þér að maður þarf einhvern veginn að taka umræðuna svo og ná í gegn, sko, því að ef maður tekur hann ekki þá bara þróast þetta hægt og rólega. Þá kemur bara greinina Svikkós upp í hugamann, sko, að sjóða frosk, sko. Að þá fer maður bara í öfuga átt, sko. Þannig að ég tek alveg heilsvegar undir með þér þar og líka þetta, hvað ég að segja, að já, við þurfum að einfalda svolítið skilaboðinu, einfalda umræðinu. Við erum svolítið mikið föst í umræðu dagsins og hvað er dægumál dagsins staðan fyrir að fara bara í kjarnan. Eftir eitthvað hugsjón erum við að ræða. Akkur þurfum alltaf að ræða hvernig við ætlum að leysa mál dagsins. Akkur er ekki bara að segja, herðu, mér er alveg saman hvort þetta sé Samherji eða hún Sigga klippukona. Það er alltaf bara einhver grunn hugsjón og eitthvað grunn prinsip sem gildir þau bæði. Alveg óháð hvort þau eru bara eina sem saman þau bæði atvinnurekstri og það er þessi grunnrekstur sem og prinsipum frelsi einstaklingsins, minna bák, lægra álögur, eignarétturinn, þú ert saklaus, sektu sönnuð og allt þetta, sko. Já, og skýrar reglur. Skýrar reglur, já. Af því að við eigum að bera virðingu fyrir, við eigum að bera virðingu fyrir dugnaði fólks. Og þá skiptir einhver máli hvort það sé útgerðarmaður eða smiður eða vélvirki, sko. Það er þú veist, sá sem að tekur sér til og stofnar fyrirtæki, eins og þú segir, sko, það skiptir einhver máli hvort það sé Samherji eða einhver klippikona. Það er, þú veist, klippikonan er að fjárfesta sínum tíma og sínum peningum í því að opna stofu, mæta þar á morgnana og vinna sína vinnu. Hún er kannski með sín ævisparnað í húsnæðinu og rekstravörum og fleira. Og þetta er bara eitthvað sem við eigum að bera virðingu fyrir. Algjörlega. Og bara svona rétt á lokum að því við erum farin að nefna sjávarútveginn hérna. Að það er þessu stóru sjávarútvegsfyrirtæki sem er alltaf í umræðunni og útgerðin. Það er þau sem eru á markaði, núna alveg Síldarvinnslan og HB Grandi eða Brim og svo Samherji. Það er eins og þetta sé einu útgerðarfélögin í landinu, en það eru yfir 600 aðilar sem að borga veiðileyfagjöld. Þetta eru mestmegnis bara fjölskyldu fyrirtæki. Margir einstaklingar á baku þessi 600 aðilar sem greiða veiðileyfagjöld og þau eru ekkert öll í sömu fjárhags, sömu veltu og sömu jafnvel fjármögnuð og önnur eins og þessi risastóru, sko. Nei, en það er mjög einfalt í pólitískri umræðu að tala alltaf eins og við sjáum bara reglulega, þú veist, það tala að mikilvægt þess að hækka veiðigjöld, menn bera saman einhver arðsemi stærstu fyrirtækjanna og bera það saman við veiðigjöld, en fólk einmitt gleymir þessu sem þú ert að nefna, það eru bara mörg hundruð aðilar sem greiða veiðigjöld og standa undir þessu kostnaði. Og á baku þau fyrirtæki eru þetta fjölskyldur og oftast bara mjög litlir aðilar í efnahagslegu samhengi og síðan auðvitað gífurlegur fjöldi starfsmanna víða um land. Sjá bara eins og Bláa lónið að þeir eru mikið gagnrýndir fyrir að hafa borgað arð og þeir vissu náttúrulega ekki þeir eru ákveða að borga arð en að það kemi COVID. En það er enginn að þakka þeim fyrir að hafa fjölgað störfunum úr 200, sko, þegar ég flutti hingað til Grindavíkur 2008, þá unnu 200 manns, 250 í sumartíman, upp í 860 og hafa marga verktaka, sko, þar fyrir utan í afleitum störfum endalaust í vinnu. Það er enginn sem að þakka þeim fyrir að fjárfesta, taka áhættuna og skapa öllum þessum fjölskyldum lífsviðurværi með laununum sínum. Akkurat, og ráðast í framkvæmdir við byggingu hótels og fleira, bæði fjárfestingu og fjölgun starfa þar við þær framkvæmdir. Sem að eykur þá að þetta er lúxushótel og þá eykur þetta sem sagt gjaldeyristekjur þjóðarinnar. Já, og Bláa lónið og hóteli verður þarna áfram eftir COVID, sko. Nákvæmlega, sko.
það ég skrifaði nú grein daginn sérstaklega þetta, sko, því að mér fannst við illa farið með Bláa lónið í öllu þessar umræðu og menn einhvern veginn veittust sérstaklega að Bláa lóninu fyrir að hafa nýtt sér svokölluðu hlutabótaleið sem að sú leið var auðvitað mjög góð hugsun hjá stofnunarmönnum, því þar vildu menn sko viðhalda þessu ráðningarsambandi við starfsfólk og öll fyrirtæki nýttu það og auðvitað það þannig þegar fyrirtæki verður tekjulaust að þá þarftu annarkvort bara að segja fólki eða þá nýta einhverja svona leið ef hún í boði. Síðan hefur farið minna fyrir því umræðinni að ég sá bara tölur daginn að Bláa lónið greiddi meira í tekjuskatt á síðasta ári heldur þeir fengu úr hlutabótaleiðinni og þeir náttúrulega fengu það ekki heldur starfsfólkið en tekjuskattsgreiðsla Bláa lónsins var hærri heldur ríkið greiddi í hlutabótaleið til starfsmanna þess. Þannig að það vantar þetta samhengi, sko. Það vantar þetta samhengi og þannig að umræðan fer alltaf fyrir ekki grip fram í hversu mikið Bláa lónið búið að greiða í tryggingagjald á síðustu árum, sko. Já, þar fyrir utan, sko. Já, og skapa erlenda gjaldeyri og útsvarstekjurnar og allt þetta, sko. En sko, spurningin sem Bláa lónið satt frammi fyrir þegar þeir tóku þessa ákvörðun hvort það ættu að nýta hlutabótaleiðina eða ekki, var eigum að verja okkar rekstur og taka enga áhættu og segja öllu fólkinu upp eða eigum við að hlusta á ákall stjórnvalda að framlengja ráðningarsambandið og taka áhættuna á þegar við komumst í gegnum þetta og nýta okkur hlutabótaleiðina. Sem að stjórnmálamenn hvöttu til. Svo allt henni fyrir umræðinni hitt að þeir hafðu ákveðið fyrir COVID að borga sér arð sem þeir hefðu heldur betur vilja hafa inn í fyrirtækinu þegar þetta fór að stað. Og þetta áttu náttúrulega við fleiri. Þannig að þetta er svona En þú þarft líka bara, fyrir ekki, ég er alltaf að gripa fram fyrir þér, en verður líka svolítið að hugsa til þess, sko, þeir aðilar sem hafa byggt upp Bláa lónið á síðustu 20 árum eða svo, þeir eru búnir að leggja sinn tíma og sitt fjármagn í þessi verkefni og þeir mega bara greiða sér arð, við verðum bara að segja það hreint út. Menn eru búnir að leggja gífurlega mikið á sig til að þetta verði til og menn eru búnir að taka lán og menn eru búnir að setja sína eigin peninga í þetta og sem betur hefur þetta bara gengið vel, rekstur Bláa lónsins, fyrir utan síðasta árið þetta, augljósum ástæðum, en við verðum bara að viðurkenna það að þetta er bara gífurlega mikilvægt verkefni. Það er að segja að fjárfesta í atvinnulífinu, sínum eigin peningum. Arðurinn hvetur áfram, en hvað verður arðurinn, sko? Þegar arðurinn kemur í hendurnar á eigendunum, þá er búið að borga 22% tekjuskatt af hagnaði fyrirtækisins, svo borgar út arð og þarf það aftur að borga þessi 20%. Þannig að þetta komið yfir 40% skattur af hagnaði fyrirtækisins áður hann kemur í hendur eigandans og hvað gerir svo eigandinn við peningin, sko? Hann fjárfestir einhvers staðar annars staðar og einhver annar fær tekjur af því. Já. Þannig að þetta fer sjaldnast í vasa einhvers eins aðila og geymist þar til lengri tíma. Nei, það er mjög sjaldan sem að það er, þó við viljum að fólk nú sé sparsamt, sko, og eyði ekki með efni fram, en það þurfa einhverjir að taka áhættuna. Þannig að ef við bara ljúkum þessu hér og ég þakka kærlega fyrir þetta spjall og summurum þetta svolítið upp að það þarf að einfalda regluverki og lækka álögurnar og auka skilningsfólks á mikilvægi þessara fyrirtækja, hvernig þau halda upp þessu velferðarsamfélagi sem við öll viljum búa í hérna. Já, og kannski bara bæta við aftur og atvinnulífið þarf að finna að stjórnmálamenn séu með þeim í liði, sko. Já, sko, við erum öll að stefna að betra samfélagi og við þurfum að gera það saman en ekki að reyna að vera öfundsjúku eða í keppni við hvort annað, sko. Akkúrat. Þá þakka þér alveg kærlega fyrir þetta, Gísli Freyr, og takk fyrir vonandi bara heldur þessi umræða sem víðast áfram. Algjörlega. Gangi vel. Takk. Sömuleiðis.